Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы валтӥсез бордысен. Тол Бабайлы патент сётэмын, сое басьтӥзы шарканъёс. Тае вормерлыко вотэсэз зол ик бугыртӥз. Шугъяськытӥсь юанэз валаны тыршиз Вероника Ваулина. Шаерамы анайлэн данэз-пусэз басьтэмъёслэн лыдзы 25-лы тросгес луиз. Соосты туннэ Ижкарысь йӧскалык театрын сӥлы каризы. Транспорт полициын ужасьёс Пыча станцие рейдэн вуылӥзы. Нылпиен герӟаськем берлоез шимучыр ӵапак татын вал. Нош мукетыз рейд Ижкарын ортчиз. Спасательёс Ижкарысь нимаз юртъеръёсын улӥсьёс доры потазы, тылпулэсь утиськон куронъёсты валэктӥзы. Табере радызъя. Выль ар Тол Бабайтэк. Табере солэн кузёез вань. Шаркан ёрос та персонажлы патент басьтӥз. Нырысьсэ ужкагаз 2012-тӥ арын сётэмын, но ӵапак туннэ со бугыртӥз мерлыко сайтъёсты. Малы, вералоз Вероника Ваулина. Тани татын одӥг предложение буквально гожтэмын. Пиналъёс кыз котыртӥ бергалозы Тол Бабаен но Лымынылэн. Тазьы шуыса гожтэмын Лудорвай музей-заповедниклэн сайтаз. Выль арлы сӥзем пиналъёслы возьматонэз музейын ужасьёс 11 ар ортчыто ини. Тол Бабай, валамон, шулдыръяськонын валтӥсь персонаж луэ. Нош табере Лудорвайын кыз котыртӥ Тол Бабаен берганы уг лэзё. Шаркан ёросысь управление культурысь жингыртӥзы но шуо: тӥляд пе сайтады вань сыӵе кыл — Тол Бабай. Со кылэз пе тӥледлы басьтыны кулэ луоз сайтысьтыды. Малы, шуиськом но. Но ми пе со нимлы басьтӥмы патент. Таӵе жингыртонэз кылыса ми воксё паймим, озьыен, со вань удмурт калыклы ымез пытсам кадь, озьы-а? Лудорвайын ужасьёслы ужкагаз но келязы. Татын гожтэмын: 2012-тӥ арысен Тол Бабай кыллэн вань кузёез. Со Шаркан ёрос муниципал кылдытэтысь лулчеберетъя кивалтэт. Нош 2017-тӥ арысен патент Тол Бабайлэн усадьбаезлы сётэмын. Если соослэн со кыл кутэмзы потэ ке, чтобы со нимыз соослэн тоже гожтэмын кытын ке туръёсазы или кыӵе ке документъёсазы гожтэмзы потэ ке, соос, значит, разрешение курыны кулэ. Соос ведь муниципальное учреждение доры как бы даже не обращались. Со товарный знак учреждениелэн. Туннэ со зарегистрировать каремын, и со учреждение гинэ соин быгатэ пользоваться. Ёрос муниципал кылдытэтын милемлы веразы: Тол Бабай Шаркан ёрослы луыса гинэ пе тодмо луиз, нош азьвыл пе сое уг тодо вал. Ми быгатӥм шедьтыны шарканъёслы патент сётэм ӧнерчиез. Обозначение Тол Бабай в переводе с удмуртского «холод-старец», его раскручивал именно Шарканский муниципалитет. Поэтому почему бы им не выдать исключительное право на использование? Товарный знак выдаётся на определённые услуги. Вот у них зарегистрированы услуги организация развлечений. А нарушением будет являться, если он будет рекламировать себя в прессе или в интернете под обозначением Тол Бабай. Табере Тол Бабай кылэз уг яра пыртыны пӧртэм концерт-спектакль адӟытонъёсы но со сярысь верась ялонъёсы гожтыны. Оглом вераса, Тол Бабай луыны кулэ ӧвӧл уксё поттон ужрадъёсын. Та ивор интернетэ шедем бӧрсьы тросэзлы паймымон луиз. Уноез веразы пумит луэмзэс, ӧз ватэ вожпотэмзэс но. Кудогез соку ик дэмлазы Выль ар удмурт персонажез Тол Буби яке Тол Песятаен воштыны. Нош сое пиналъёслы кызьы валэктод? Нош Уби-Раби, Лопшо Педунь геройёс, соослы но ке патент сётӥзы, мар соку луоз? Интернетын котькудӥз ас мылкыдзэ шараяз. Нош ми вазиським тодосчиослы. Кылдӥз со, кызьы ке но шуыны луоз, 90-тӥ аръёсы, куке национальное движение, шуыны озьы луэ, национальной культураез тужгес но мур пыр-поч пырысен эскерыны кутскимы. И нимысьтыз инты висъямын вал именно калык сямъёсты эскеронлы. Тол Бабай кылдӥз именно куке удмурт кылын пӧртэм-пӧртэм мероприятиос ортчытыны Выль арлы сӥзьыса. Шарканъёсын 2021-тӥ арозь патент басьтэмын. Но мерлыко сайтъёсы мылкыдъёссэс кельтэм адямиос но, Лудорвай музей но буйгатскыны уг малпало. Уг малпало быдэстыны шарканъёслэсь куронзэс но сайтысьтызы Тол Бабай кылэз басьтыны. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы анайлэн данэз пусэн басьтэмъёслэн лыдзы 25-лы тросгес луиз. Соосты Ижкарысь йӧскалык театрын сӥлы каризы. Анайлэн нуналызлы сӥзем ужрадэ ӧтем мукет куноос но кузьымтэк ӧз кошке. Пичи Пурга черкогуртысь Татьяна Петрова вить нылпиослэн анайзы. Бадӟымъёсыз пыд йылазы рос-прос луо ни, бордаз оскымон юрттӥсьёсыз будо на. 17-тӥ арын пие одӥгез международный торговый биатлонын участвовать кариз. Отын нырысетӥ инты басьтӥзы соос. Соин йырин мон кыре потӥ. Адӟизы озьы. Татьяна Петровалэн сюлэмызлэн шунытэз ваньмызлы пачылэн тырме. Нылпиосыз пӧлын вань сӧсырез но, вордыны басьтэмез но. Улонын озьы пӧрмиз, кышномурт огназ кылиз нылпиосыныз. Кужмо но огдыре ненег луэменыз ваньмызлы адӟем карымон. Котькуд ласянь тани учкыны ке, со зэмос анай, со ваньмызлы, ваньмызлы кыл шедьтэ. Школаын но тани сое шуо, со кадь анай ӧвӧл дыр, со туж сюлмаське, весь юалляське, кытын мар юрттэт сётоно, кыӵе дышетско со пиосыз. Ну, ваньмыз сыӵе анайёс дыр но, мон сое тӥни умой тодӥсько соин. Адӟем карымон анайёсты шаерын 2005-тӥ арын пусйыны кутскизы. Со дырысен элькунысь трос пинал будэтӥсь 689 анайёс та данъетэз басьтӥзы ни. Озьы трос нылпиё семьялэн инлыкез эшшо но вылӥе ӝутӥське. В Удмуртии 21 273 многодетных семьи, что составляет 9% от общего числа, и что почти в два раза больше, чем в среднем по стране. Это означает, что дети, семья — один из основных и важнейших институтов. Туэ анайлэн данэз, пусэз шаерысьтымы 25 кышномуртъёс басьтӥзы. Соос пӧлысь 19-эз гурт ёросъёсын улӥсьёс. Кизнер ёросысь Надежда Князева но дан пус басьтэмзэ пусйыны ньыль нылпиоссэ гурзэ эстыса возьмалоз. Адӟыло, бертало выходнойёсы, табань сиын берто. Берто ке, табаньмес пыжон мын луоз кадь. Нош Удмурт йӧскалык театрысь артистъёс анайлэн нуналызлы сӥзем празднике лыктэмъёслы «Алые паруса» спектакльзэс кузьмазы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Моя Удмуртия» телеканал. Санитар авиациен парк кылдыны быгатоз Удмуртиын. Программае пыриськыны мылкыдзэ вераз элькун келяз тазалыкез утёнъя Россиысь министерство. Ивортэ ТАСС Александр Бречаловлэн кылъёсыз вылэ пыкиськыса. Элькун тӧро ивор вӧлмытӥсь агентстволы вераз, санитар авиациез кылдытонлы вуоно арын элькун 56 миллион манетлэсь ятыр коньдонзэ кутыны кулэ. Озьы ик Александр Бречалов валэктӥз, Удмуртиын Россиысь мукет улосъёсын кадь кыдёкысь ёросъёсын улӥсьёслы эмъюрттэт сётонэн шугъяськонэн югдур ӧвӧл. Но программа кылдытэмын бере, Удмуртия одно ик отчы пыриськоз. Азьвыл тазалыкез утёнъя Россиысь министерствоын пусйизы вал, 2020-тӥ арозь вань улосъёсын эмъюрттэт сётонъя но авиацияя огъя диспетчерскойёс кылдытон сярысь. Школаосысь эм кабинетъёсты ӧнерчиосын тырмытон понна элькун кивалтэтлы нимысьтыз пуктэт юнматоно. Сыӵе ӵектон чузъяськиз Кун Кенешын ортчем котырес ӝӧк сьӧрын вераськонын. Кызьы пусйиз тазалыкез утёнъя, семья но демография политикая ӧрилэн кивалтӥсез Надежда Михайлова, туннэ унояз школаосын эм кабинетъёс сямыз понна гинэ ужало. Юанъёс кылдо школаосысь эм кабинетъёсысь тӥрлык ласянь но, тросэз со тырмыт ӧвӧл. Со дыре ик пуктылэмын сыӵе арбериос, кудъёсыз арысь яке ноку но уже уг кутӥсько, яке арлы одӥг пол гинэ кулэ луо. Валамон, сыӵе тӥрлык умойгес ужасал нылпи поликлиникаосын. Мар кулэ школаосысь кабинетъёсын, юнматоно нимысьтыз кабъёсын. Лыдъя Надежда Михайлова. Туннэ дышетсконниосын бадӟым кулэяськон: синъёсты эскерон, лулпуш ласянь шутэтскон кабинетъёслы, эмъяськон, физкультурая тӥрлыклы. Та ласянь элькун кивалтэтлы Россиысь тазалыкез утёнъя министерствоос вазиськон дасяны ӵектӥм, ивортӥз депутат. Элькунысь школаосын азьланьтӥсько тодметъёсъя олимпиадаос. Куинь берло аръёсы Удмуртия Россия олимпиадаосы пыриськемезъя куинетӥ интыын луиз. Элькунысь пиналъёслэн басьтэм дипломъёссы Россиын шоро-куспо лыдпусъёс сярысь ньыль поллы тросгес, ивортэ дышетонъя но наукая министерство. Олимпиадаосын арлы быдэ ӟеч тодон-валанъёссэс возьмато Шаркан ёросысь Ляльшу школаын дышетскисьёс. Али кутскиз муниципальный этап олимпиадаосын. Нырысь ортчиз со татын, асьме дорын, школаын. Али тани та вакытлы куинез милям басьтӥзы ини со олимпиадаосын нырысетӥ инты. Со туж шумпотымон, дышетскон ар шуыны луоз ай али гинэ кутскиз, но нылпиосмы пумен дышетскон удысын асьсэлэсь визьнодзэс возьматыны быгато ини. Нош транспорт полициын ужасьёс но шаерысь нылпиослэсь эрикрадъёссэс утись мурт рейдэ потазы. Быръемын вал чугун сюрес вылын сюрес учыр луэм интыос. Можга ёросысь Пычас станция пыр трос поездъёс ортчо. Чугун сюрес вамен нуналлы быдэ гудэ вуэмъёс но, пиналъёс но потоно луо. Ӵемысь кышкытлык сярысь малпаськытэк, нимаз лэсьтэм интытӥ уг, чугун сюрес вамен шонто. На перроне стоял, поезд ждал. А я ей объясняю, что когда поезд идёт, вот сейчас будет проходить, на расстоянии 5 метров происходят завихрения ветряные, которые притягивают человека. Поезд машина ӧвӧл, валэкто полицейскойёс. Шуак дугдыны уг быгаты. Соин чугун сюрес доры вуэм котькудӥз адями улонэз сярысь малпаськыны кулэ. Туэ Пычасын пинал бырыны шедиз. Со чугун сюрес вамен потэ вал. Ӵемысь анай-атайёс асьсэос дышето куронъёсты тӥяны. Дыр жаль потэ переход дорозь мыныны, верало полицейскойёс люкаськемъёслы. Соос но шаерысь нылпиослэсь эрикрадъёссэс утись мурт Ольга Авдеева юромо шуэрес учыр луэм дышетсконниосты быръё. Выльысь но выльысь верало чугун сюрес вамен потон правилоосты. Пусъё шуэрес учыръёсты но. Кылем арын поезд шуккыса вить пиналъёс быризы. Туэ кыкез. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куазь кезьыт луэмен тросгес тылпу потон учыръёс луо. Мугъёсыз арысь аре огкадь: толлы дасямтэ гуръёс, дыкужым нуись вужмем езъёс, шунтӥсь электротӥрлык. Та вакыт спасательёс Ижкарысь нимаз юртъеръёсын улӥсьёс доры потало, эскерон-чаклан сямен тылпулэсь утиськон куронъёсты выльысь валэкто. Ижкарысь Ленин ёросын ар кутсконысен 60 пала тылпу потон учыръёс пусъемын. Куинь адями быриз, 12-ез вӧсь луизы. Спасательёс туннэ ужазы Самолёт нимаськись микрорайонын. Татын баракъёслы тупась юртъёс трос. Унояз кудӟытӥсеныз эшъяськись семьяос уло. Что за праздник? У меня день рождения тут. Летом же был. В июле. С какого? Это Я в июле был у вас, у вас тоже было день рождения. В августе у меня у дочери было. Так. Это у меня день рождения. А, ну, понятно. Вордӥськем нуналэ люкаськем адямиос кудӟытӥсеныз сяна шунтӥсько уродмем электротӥрлыкен но. Со сяна но татын улон интылэн кузёоссылы спасательёслэн трос гинэ юанъёссы. Али тани пырам корка, кытын улэ юись семья. Соослэн гурзы но тупатэмын ӧвӧл. Шунко соос уже кутэме ярынтэм электрической приборен. Татын кемалась воштыны кулэ электроезъёссэс но. Кузёос тылпулэсь утиськон куронъёсты уг чаклало. Соин но татын ньыль ар талэсь азьло пожар вал ни. Соку коркалэн ӝыныез ӝуаз. Та бускельёссылэсь юртын мукет улӥсьёс кышкало али но. Тылпу котькуд минутэ потыны быгатоз. Таӵе рейдъёслэн мугзы — валэктон уж нуон, уго валтӥсез тылпу потон учырез алон луэ. Отопительный сезон кутскыку, нырысь ик кулэ учкыны, тупатыны гуръёсты, сузяны муръёсты сулэсь. Озьы ик кулэ на мальданы гуръёсты тӧдьы краскен, озьы мальдаса, тӥ адӟоды, кытысь потэ ӵын. Тылпу кысӥсьёслэн рейдъёссы азьланяз но ортчозы. Та уж, валамон, адями улонъёсты утьыны юрттоз. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь трамвай сюресъёсты тупатъялозы «Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык программа улсын. Со ужаны кутске вуоно арын 84 улосвылъёсын. Программае пыремын ӧвӧл Москва, Санкт-Петербург, Москва но Ленинград улос гинэ. Элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министр Алексей Горбачёв вераз, федерал проектъя вуэм коньдонэн выльдозы трамвай ветлон рельсаос вискысь асфальтэз. Таӵе ужъёсты Ижкарын быдэсъяны кулэ ини, соин ик Москвае проектъёсты ыстом, вераз министр. Нош Камбаркаын лулчеберет центр лэсьтыны чакламын. Уж быдэстэмын луоз матысь вить ар куспын но федерал коньдэт счётын. Вераны кулэ, шаерысь вань ёрос центръёсты басьтоно ке, культура юртсы ӧвӧл Камбаркаын гинэ. Лулчеберетъя но туризмъя министрлэн Владимир Соловьёвлэн верамезъя, Камбаркаысь юртэз лэсьтыны 150 миллион манет висъямын луоз. Нош туннэ Удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы арлы йылпумъян лэсьтӥз. Ужрадын огазеяськонэ выль ёзчиосты кутӥзы, озьы ик тӧро но быръизы. Мон озьы ик кивалтыны кыли кык арлы. Та матысь дыре милям быръизы выль правление, мон но мынам, шуом, выль командае, кудӥз ужалоз 2018-тӥ, 2020-тӥ аръёсы. Выль проектъёс бордын ужалом, выль егитъёсты кыскыны тыршом, ужась егитъёсты кыскыны тыршом. Ужрадын огазеяськонлэн ёросъёсысь ёзэтъёсыз ар ӵоже ужаменызы тодматӥзы, озьы ик «Шунды» огазеяськонлэсь бадӟым ӵектосъёссэс азинтонъя вераськизы. Матысез со удмурт егитъёслы сӥзем «Вамыш» лагерь. Со ортчоз 2-тӥ толшорысен 6-тӥ толшорозь. 40 удмурт егитъёс пӧртэм ӧръёсъя тодон-валанзэс будэтозы: веб-дизайн, кино кылдытонъя, сценариосты гожъянъя но мукет. Удмурт кыллэн дунневыл нуналаз «Ӟечбур» газетын ужасьёс кык акци ортчытыны дасясько. Нырысетӥез «Усьтэм ӧсъёс» нимаське. нылпиосты группаен, коллективен татын редакциын пумитаны быгатом. Тани школа Липовая Роща, школа-сад, отысь нылпиос уже вазиськизы ини, соослэн татчы лыктэмзы потэ, тодматскемзы газетэн. Со ваньмыз шудон сямен мед ортчоз шуыса малпаськом но дасяськиськом. Кыкетӥез ужрад «Шараяськом удмурт нылпиосты» нимамын. Редакциын ужасьёс Ижкарысь удмурт кылэз дышетӥсьтэм школаос но нылпи садъёс понна сюлмасько. Отчы потаса удмурт кылын вераськыны быгатӥсь нылпиосты шараяны малпало. Соослэсь интервью басьтозы но тужгес тунсыкоссэ газет но вотэс бамъёсын интыялозы. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом вуоно арняе. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.